Ja, bon dia. Si, ja, nos tin reunion cu MinPres, unda nos a bin papia despues cu nos a papia cu nan como formador, over di, ja, topiconan interesante y al caso cu ta andando awor na Aruba. Esey ta algo cu nos ta wak pa futuro tambe, dus no solamente kico ta pasando awor, pero tin cosnan cu nos tin cu papia pa futuro di Aruba y economia di Aruba, pa tene economia di nos resiliente. Pa topico cu nos a pasa riba dje ta un tiki over di Rijkswet, unda nos ta para cu esey, dunando nos puntonan tambe cu e lo ta algo bon pa Aruba pa yuda paso e interes ta baha. Nos a papia un tiki over di investeringsfonds cu lo kier bin cune. Y ta diferente topiconan cu e futuro generacion tambe, educacion, algo importante, por ta no ta algo di comercio, pero si nos ta kere den tin cu educa e futuro lidernan di Aruba pa por tuma e trabounan cu mester dje. Si, nos ta spera cu ta yega na un solucion, pues e ta bay ta bon pa pueblo en general, no? Si nos baha e tasa di interes, lo tin mas placa cu ta bay keda Aruba. Nos a comprende cu IMF a cay un tiki laat cu na recomendacion. Nos a comprende di MinPres si cu ta bay haci tur esfuerso pa manda tur e documentonan pa asina e por progresa e negociacion pa yega na e tasa mas abou di 3.2%. Si, nos ta kere cu esey ta algo cu lo bay ayuda Aruba sigur, manera MinPres a bisa, tin cosnan cu falta na Aruba cu ta onderhoud, cu ta algo cu nos semper a bisa, bo bin un proyecto hopi nechi, pero awor bo mester bin cu proyecto y bo mester pone den bo budget tambe pa mantene e proyectonan. Dus con asina e sectornan cu bay papia over di dje tabata, ja, infrastructura, educacion, problemanan social, etc. Con cu nos tambe a bisa den pasado den nos comunicadonan cu si baha e tasa di interes, tin mas placa pa nos por combati e problemanan aki na Aruba. Si, nos a papia un tiki over di scarcedad di labor awo, nos a papia over di ideanan cu den pasado nos a sinta bijvoorbeeld cu e sindicatonan caba cu nos por yega na otro na algun topiconan. E scarcedad ta un problema paso e ta afecta bo problemanan social tambe, tin un issue grandi cu burnout na Aruba, dus esey ta algo cu nos kier mitiga mas tanto posibel. Nos a papia un tiki over di productividad, con por midi esey, con por stimula esey, dus esey ta cosnan cu ta hopi al caso cu hopi hende no sa papia di dje awo, pero ta puntonan cu nos kier trece dilanti cu e gobierno nobo pa nos yega na algo nobo, inovativo, pa Aruba sigui bay dilanti. Mundo ta cambiando, mundo ta cambia hopi lihe, esey nos papia bijvoorbeeld den educacion, educacion ta cambiando lihe, nos tur tin un telefon, nos tur tin tur knowledge of the world den nos man, dus nos mester sa con pa adapta nos mes hopi mas lihe, riba un isla chikito asina aki, pa por keda competi cu mundo afo. Dialogo, mi ta kere idea di un dialogo, manera MinPres a bisa, cu bin un dialogo nacional atrobe ta algo bon. Den pasado, ora den formacion nos bisa nos ta willing pa sinta dialoga, nos ta willing pa yuda cu esey. Parti ey ta importante cu nos por dialoga, pero ban implementa e ideanan cu ta sali den un dialogo nacional. Paso den dialogo hopi idea ta bin dilanti pa mehora bo isla y asina cu si nos cuminsa implementa, nos wak cu e isla ta bay mas dilanti.